ulungile Nkosi fanele lusuku somandla ngokuphakanyiswa ngokudunyiswa nasekuhlweni somandla sibona ulungile ezimpilweni zethu Jehova Thixo wethu namandla kephakama lenkosi ngexesha moya wengcwele uthethe Nkosi nabantwana bakho ngendlela yakho Nkosi ngokufuna kuwe Baba wethu namandla onke ukwazi kwethu Nkosi ingcinga zethu ulwazi sinalo alunamandla Nkosi ngexesha yena nto Nkosi namandla Nkosi yesuka kuwe yesinxanelweyo ngexesha Jehova yethethwa kuwe Baba wethu namandla onke siyazifunda incwadi Baba wethu engcwele siyazibuka izinto eTVini social media kodwa namhlanje Nkosi sifuna wena moya onamandla sithe qondala kule ndawo Jehova sikhangela ubuso bakho Thixo wethu ingcwele phakama ngeNkosi osifese kuthi ngendlela yakho Nkosi Baba wethu ngcwele ubonele isihliziyo sethu kodwa ufese incebo lakho Thixo wethu namandla egameni likaJesu waseNazaretha sikho Nkosi somamela wena moya ongcwele in Jesus' name we pray hallelujah amen Bonisotata bonisuna Bonisotata bonke inkokheli zonke Bonisamandwendwe asuka around here Western Cape amabandla asilondeleyo Bonise even my brothers from Eastern Cape. Hallelujah. Omama bonke bantu abatsha Sunday school molweni. Hallelujah. Masenge incwadi kaMatthew sifundeni iverse lethu. Chapter 8 verse 27. Sikhawulezile bangcwele. Ngeba ndiyafuna uhlabelela into nayo. Ngibandekile. Ngibandeka ngani? No, senhleke kwenze into kanje ukukhululeka. That's why ikhona ingoma endipractice lenkosikazi nditshatile ke bathandekayo hayi ningandijolisi ndingumuntu omtsha nambona mos bandisemhleni sempulushwa ndiye lobhom amyanga ndinenkosikazi kodwa ndathatha and ke apha imitshatweni ndayazi imitshato ngoku seyimibini i-types zemitshato kukhona abatshata e-straight kube khona abatshata mna ke ngeba ndithi phakama mkamabone phasi bebonile and andiyo laa tata ethi phakama mkamabone no hayi ngoba umbi hayi mhlumkam yo ndaphandle abathandekayo kakuhle hayi kuba ke ukhwamandwendwe ndawutsho ndithi ke phakama mkamabone phakama mkamabone
unenhloni. Ndathandwa leli izulu ngisemncinci. Inkonzo yabantu abatsha. Wasifundela ivesi qha. Silifumana izwi lenkosi kuMatha Matthew isahluko sesibhozo ivesi namashumi amabini anesixhenxe. Sikwandaba uYesu uzolisa iqhuthelo. uYesu uzolisa iqhuthelo. 27. Yes ma. Bamangaliswa abantu baza bathi yebethuna ngumuntu onjani lo ude alulanyelwe ngumoya nalulwandle. Bamangaliswa ke abantu abo besithi ngumntu mnina lo lento elulanyelwa na imimoya nalulwandle. Ngumntu mnina lo. Ndicela isingesi nje. Quickly bathande. The disciples were amazed. Who is this man? They asked. Even the winds and the waves obey. Khona la version emnandi. Masive nye version nje. Yes. What sort of man is this that even the winds and the sea obey him? Asinayo What kind of man is this? Even the wind and the waves obeys him. Okay. Banyeke man. All right. King James version asinayo apha endlini. Udayi thee. What manner of man is What manner of man is this? this? Ndifuna kanye le thing bathandekayo. What manner of man is this that even the winds and the sea obey him? What manner of man is this? Leadership yabantu abatsha ithe xa ihleli phansi yabona uba makusetyenziswe this verse. Hallelujah. Nam ke bathandekayo. Hallelujah. Zawuthetha kwesi sihloko. Hallelujah. Nikhona abantu abatsha. Apha bangcwele uYesu welela ngaphesheya. Ithi iBhayibhile nabafundi bakhe bamlandela bangena emkhumbini. In those days they were using umkhombe kaPetros most of the time. Ithi iBhayibhile bawungena elwandle walala uYesu. Wenza into enqabileyo angeqhelanga uyenza yoba alale. Ngoba sinitsi ivesi yapha eBhayibhileni zinqabile ivesi ezisibonisa uYesu lo ukhalala. But le vesi iyayiveza kakuhle into ba uYesu watsala ubuthongo kakuhle. Bazamazama ulwandle umoya wavunguza amaza phakame elwandle. Abafundi bakaYesu beyika ngenxa yesimo ababekuso. Hayibo hallelujah. Abheka bekhangela noma bangenzani. And yet ngelo xesha uYesu wayelele. IBhayibhile bamvusa uYesu. Bathi Nkosi sisindise. Hayibo hallelujah. Babona uba le meko bajongene nayo ayingangabo. But udinga uYesu. Hayibo hallelujah.
baphile lozolo. Babheka abantu. Watsho omnye komnye, what manner of man is this one? Kuntumni na lo. Hayibo hallelujah. Kuntanjani lo? Abantu brother songs. Abaqali ngakamini hamba nayo Yesu. Baphila ngoYesu. Hallelujah. Alo hamba on. Hallelujah. Ike nomangaliso wokuqala uyasebenzayo phambi kwakho. Itonayo ngexesha. Iyayisika intoba this kind of man is not just an ordinary man. But there's something belong to esingekaqondi thina. That is why you see what manner of man is this? Ngoba kungagasa something nesibonayo. Kungagasa kunento entsha esiyothukayo ngalo muntu. Kuntumbi. Uyasithanda amanzi ayiwine. Uvuse intombazana seyifile. Hallelujah. He healed. Hallelujah. Isikhwala imfama. But this time around, kuyavuka. What manner of man? Hallelujah. What kind of man is this? I'm a hallelujah. Singathi they have a debate. But this person, kulo zonke lezi zibonayo zenza. There is this different quality. Engafaniyo neyabanye abantu. We've seen our prophet. We've seen abantu bengena synagogue. Bethandaza. Besenza zonke izinto. Befunda izitrons. Kodwa lo muntu wahlukile kunabo. Hayibo hallelujah. Esiyaphile. Nabefundisi. Kodwa lo yena wahlukile. Asibona ngoJohn. But this blessing, what manner of man? Bible, hallelujah. Yes, can you mean? Uyamubuza Yesu. Kanti nithi ngubani? Uqala ngokubuza. Abantu outside. Izishwele zithi ngubani? Bayaphendula. Bathi abanye kuJohn. Bathi abanye kuprofeti. Ofuswa ngabanye akhe. Bathatha izinto. Uyabuya uthi mina nithi ngubani? Ewe Janifa. But wena uthi ngubani? Kuba kunamahluko. Kunento ifaka phandle. Nento maze Yesu. Inkosi yabantu bamamele izinto ngaphandle. Who is Jesus? Bafaka phandle. Bakholwa ngaphandle. Bani bantu ba ungubani yena? Apha kuyo. If I may ask this question, who is Jesus to you? Kubani Yesu pakuwe? Hallelujah. You know what about? I'm football nje ubila. Football. Banye bantu bahlala rest.
Banye benu base high school. Banye benu bahlela phelaleni ekuhlaleni. Eloshini. Anga bayaphangela abanye benu. There are things as territory outside. Kule environment uhlala kuyo. Kunezinto ezithethwayo. Others they distract uYesu. Ngendlela abamdistracta ngayo. Hayibo hallelujah. Bathi mhlawumbe sasicawa. Hallelujah sikovuka nini. Abanye they say izinto. Hallelujah. Ababona ngayo uYesu. Hayibo amen. Sabona they say uyashayisa. Kuhamba na uYesu. Yakwazi kwathiwa kum. Hlala kusindiswa. Kwathi kwakwe. Akwazi uhlangana noYesu. Ngabantu beswe. Bathethe izinto. Hayibo amen. Kwenyazeleka into yoba ndimkhangela apha uYesu. Hallelujah. Ndimazi uYesu. Ndisazele. Ndimfune. Ndimfumane ngokunokwawo. Hayi ngoba sifa. Hallelujah. Ngoba phandle bayathetha abantu. Hallelujah. Bayamdistract abantu uYesu. Kodwa mna ndimbona njani uYesu? What manner of man is this? A man in the wings and the seas obeys him. Hallelujah. Batsho namazwi ngoba bengaqondi uYesu. Bengamqondanga uYesu. Mhlawumbe ukhona umqondo uYesu. Uthi ndazi namandla ovuka. Hayibo amen. Namhlanje ngathi uthireka abantu abatsha basomazi kunye namandla ovuko lwakhe. Hayi ngoba ihlabathi lisitsho kodwa ngoba wena uhlangene naye. Ebathandekayo kuyahlangana noYesu. Hallelujah. Phakathi kwaso umeko uhlangane naye umdala wezinsuku. Phakathi kwalo ukhwithelo uhlangane naye umdala wezinsuku. Besithi abantu ntombi isindiswa. Hlangane naye umdala wezinsuku. Besithi ukufana akakwazi ukuhlangana noYesu. Kodwa uhlangane naye. Hayibo hallelujah. Babela umntomtsha uyahlangana naye uYesu. Base babuza abantu, what manner of young people are these ones? Hlangana noYesu. Ifamily yakho izibambane. Yahlukene. Batsho intombi ehlangane noYesu. Hallelujah. Kuthi masingamazi nje. Ewathi usingawathinta. Kugoba uhlangene naye uJesu. Basingakhalanga. Uje. Hallelujah. Kodwa uhlangene naye uYesu. Ngoba babona abantu change apha ku. Mamela uyathinta. Awuthibele noYesu. Awuhlali ufana nezolo. Mawuhlangene naye uYesu. Entombazana uyaguquka. Uyahluka.
Noma siyakholwa. Noma singakaboni yena. Kodwa we believe. For the manner of the person you are now. You don't ever know that for God. I mean, you cannot change. At some point, you question. Then you are not. So, question it over. Don't you not put it? Siapa na ya kwanzweni. Go to Sanji. Ebathandeka kuyachinja. Hallelujah. Ebantwana kuyachinja. Hallelujah. Indlela yohamba iyachinja. Indlela yokuthetha iyachinja. Indlela yokwenza iyo day-to-day life iyakhuphuka. What manner of man is this? Amen. Thanda kanye kanjalo bohlo. Because bakhe ndafraya. Nina naive. What manner of man is this? If we can follow the manner and command manner. Hallelujah. The style of person. What kind of a style? Osisho itominato. Abantu bayifumanayo kuwe. Hallelujah. Babantu bekujogile. Babantu bekujoga. Noma mhlawumbe ujogana ujogwa ngutuphi. But if I may ask, how ujogwa ngabantu? Bathini abantu ngawe? Hallelujah. Once ujogwe lilizwe lithini ilizwe ngawe? Yayiphi le nto uyivezayo ebantwini? As a young person, you don't let abantu abayishuzayo apha kuwe. Bible, hallelujah. Hallelujah. Noma uhlala etekisini nomntu ulapha eceleni kwakho. Yintoni ayibonayo? Yintoni ayibonayo kuwe? Yintoni ayifundayo kuwe? Uba yayiphi mena phakathi kwaba bantu? Singathi singase sisibuze lo mbuzo. Hayibo, hallelujah. Thibhayibhile kwincwadi yezenzo babizwa kubungaba ngamaKristu ngenxa yoba babehamba njengaye uKristu, besenza njengaye uKristu. Yaze abantu baseAntiyokwe bathi aba bantu ngamaKristu ngenxa yehambo yabo, ngenxa yendlela abathethe ngayo, ngenxa yezenzo zabo. Hallelujah. Left. Ubonakala njani ebantwini? Ewe, uyakhonza entendeni, but outside
sesizondla ngezinto abantu abathi. The most poisoning thing. Our cell phones. The most virus that is killing us. Ndingathi nangoba sino-exchange phones unganzima because some of us asikwazi kulala ngaphandle kwazo. Safa. Hallelujah. Kodwa kwaphuma into kaKristu. Kodwa ixawa yaphuma kuthi. Kodwa into kaKristu yaphuma kuthi. But still sisaye ecaweni. On Sunday siyafumaneka. Sikhona enkonzweni. Futhi nasenkonzweni sisezindaweni. Others siyafumaneka worship team. Abanye bayafumaneka ku-ushering. Others bayafumaneka. Hallelujah. Benikela beshumayela. And yet uKristu waphuma kubo. Hallelujah. Kwangena ezinye izinto. Hayibo hallelujah nikhona abantu abathi. Namhlanje sobuza. What manner of men are you? Abantu babona ntona lapha kuwe. Badla ntona abantu apha kuwe. Hayibo hallelujah. Ingathi ndayiphatha nje iBhayibhile. Kanti le nto iseBhayibhileni ayikho kum. Hallelujah. Sabulawa. Sister Seshwe. Salibona ngesaphezulu. Ebantwana kunezinto zangasentla. Silindiwe phezulu. Silindiwe. Kuyakhangela sonke. Baphi. Hlobo labantu abatsha. Oluzovuka. Ewestern Cape. Lubeliswe. Baphi abantu abatsha. Abazophamisa. Isizwe. Baphi. Abazobeka inkosi. Kwelixesha likhohlakeleyo. Izwe likhohlakele. Umuntu uyathandwa lizwe. Zidukiwe. Umhlaba ukukhohlakele. Tibaphile ubayeka. Uzeko zokweba. Abhubhisa chabalisa. Kodwa yena uzeko basibekebo. Ubomi kodwa phakathi. Elizwe ukhonza kangaka. Lizokweba. Lizochabalisa. Lizobhubhisa. Basikhathi ngibantu abatsha intoba siyathandwa lizwe. Ngoba thina ukunxiba kahle. Inwele zakho sibekesile. Unconywa lizwe ukuthi uyathanda. Liyakuloma ilizwe. Liyakuloma. Khona ukuze liqhweke. Hayibo hallelujah. Baphi. Abathi sifuna into zenkosi. Sicela into zenkosi. Amen. What manner of man is this? Even the winds and the seas obeys. Akusekho nto ekuthobelayo. Sawusithi hayi. Izwe liqabela lapho kwahayi wakho. Ngoba indawo ohleli kuyo. It is not positioned by God. Singathi nathi shift yourself. Usiposition kule ndawo inkosi ekufuna kuyo.
indaba. At this time, at this season, thina kuhlobo lwabantu abazosiposishina endaweni inkosi eyifunayo. Hallelujah. Ebantwini, ndithi ngathi ngaseditsho uba Jesus is coming again. Amen. Silibele ukudlala uYesu uyabuya. Mntomtsha ulibele ukudlala Delft uYesu usendleleni. Uyeza masinyane. Sayafika yena. I want to sabuphi. I want to sabutha wona. Akazafika uYesu ukude namadinga wakhe. But isibanga uyazi emotweni. Ingxaki yakho ngumntu ke ongayaphi inkonzo. Ngumntu oyapha inkonzo. Ngoba sikwazi ukuyapha inkonzo kodwa singabikho kumnikazi wayo. Sibakhona enkonzweni umnikazi wayo inkonzo akekho kude. Sekafikile enkonzweni simnyasha phakathi. Hallelujah. Salinkosi iqoqoza kuwe. Isazela sisitsho. Hayi usuyenza le nto. But still uyaqhubeka uyenza. Hallelujah. Hayi masifone ebantwini. Kukhona laa nto yokuba uwedwa akho mntu ubonayo. Kumnyama futhi. And to show no man there's no one unbonayo. Hallelujah. Usithi sona ungabonwa. Tomorrow morning kuphele konke. Yabazalwane uyabuya Yesu. Uyabuya. Namhlanje uzoxela uyeza masinyane. Position yourself. Position yourself. Hallelujah. Yanda abazalwane waqala naye uYesu mncinci. Uthi Yesu efuna ngabazali bakhe at the age of 12 years. Uthi xa ephendula anazina. Uba bekufana uba ndise. Bekufana uba I'm doing a business. Katata. I'm busy with this just katata. Hallelujah. That's showing Toba. Umntomtsha lo. Uyakwazi ukuhamba nezinto zenkosi ebuntwaneni bakhe. Hayibo hallelujah. Uyakwazi ukuphila nezinto zikaThixo ebuntwaneni. Hallelujah. Baze bamangala abantu abadala ukuba kanye kwenzeka ntoni lo mntwana ngenxa yendlela aphila ngayo. Nenza ngayo ehlaleni. Eput songs. I remember singamakhwenkwe kusithwahle singamadoda ngenxa yendlela esenza ngayo. Hayibo amen. Kukhona indlela njengaqondwayo ngabantu. Bofuna uzitshelisha. Wathi ngazoqondwa ukuba nyani apha noYesu. Ingaba jamngqinelana ngezenzo zawo.
ukuthi mntakamani disikade akwazi ngelo xesha uhlangene nenkosi uYesu usike wathi Peter wentsuku awusahambi nabantwana abathina bekuhlaleni kuba uhlangene naye. Haleluya. Nasesikolweni bazotitshala bathi ke usithandazise namhlanje assemblies kuba uhlangene naye. Amen. Lento kaYesu iyabonakala apha kuwe. Amen. Bayajonga abantu basebagqine bathi ewe siyayibona kulowa lento kaYesu. Haleluya. Babela iyaphileka emtesekhaya iyapheka. Haleluya. Sayapha sisebantwini sayapha nendlela yapheka. Wahlula ntoni wena? Le nyama uthi yawahlula sayahlula. Thina njengoba wandlumle kuthiwa nguwe ngiyazulula esonweni. IBhayibhile yasikhwebula esonweni andikoyiselona ewethu nguwe ozitsalayo esonweni uphume. Okay. Haleluya. Bapha abantu abazokuthethamani nendawo kuyo inkosi ayifanelanga. Hayibo akufanelanga kuba lapha ngelo nto uhleli esulweni uthi Nkosi fanelanga kuba kathi fanelanga kuba lapha funa uphuma apha. Abantu abanenhliziyo ewe ndiyababona bayahleka besindisiwe kodwa manifanelekanga kuloo ndawo. Bayametha balamadoda besindisiwe bathi manifanelekanga kuloo ndawo. Hayibo. Haleluya. Bayajona. Haleluya. Banamantombazana kodwa mnakosi bayatshaya bathi mnasomandla fanelekanga. Ewe zinhle zifanelekile kubuso bezwe emehlweni wezwe zi-approved kodwa kumnkosi. Yo! Kuthathi nayithi inkosi ndilungele ukusala njalo ndibe ne-boyfriend kodwa Nkosi nothimba. Yes, I'm approved. Approviwe lento. Sa-approviswa loku. Ndisinahlile njini mntanam. Sibonele una 21. Babela. There's happy topi. That's not 21 eclipse. Uthi Nkosi. Ayifanele lento. Ayifanele lento. Ayifanele lento. Ayibalonwaba. Kodwa uNkosi ayidonwabisi. Bapha abantu abatsha abazotyeka. Etyeka man. Tyeka. Ngidawephi tyeka. UYesu tyeka. Yini uhleli kodwa ibona imdaka.
usuke kumyakwazi kusuka amothelelwanga baba ebathandekayo uyakwazi ukuhlubuleka umuntu asonweni uyakwazi ukujongela naso uyakwazi usuka yini bakhe Bible, hallelujah. Umena walahloko wamsiyikhaya wayezwe lokuzibhubhisa wabashiya abazali njengawe mntomtsha umshiya umzali uhleli naye endlini atesti hayi kuwe ukefa wobukude kulomzali wakho usibolekile uright kunakakitheka umzali wakho okunjalo umnyaka ulahleka tipalipile watyeka esitya ingcambu nehagu wathi mangaphinda abaqeshwa bakababa le nto mna ndizosafarisha kangaka. Haleluya, haleluya. Lonke kude namadinga kabawo ukude mzalini wami njengawe bathandekayo shiya umzali endlini ekuxelele ngo-ABCD kamene ngapha kwakhe edule tiplease wena namhlanje bathandekayo uyesu khona nakuyesu khona nakuyesu khona. What manner of man is this? Le nto ndizolisa ukhuthele bekhuthele lobomi bakho angazolisa namhlanje. Hallelujah. Imimoya that is driving you away from your destiny namhlanje uyesu angayizolisa. Hallelujah. Ewe ndiyayizama le nto but yandohlula Nkosi. Ukhona uyesu ongazolisa loo mimoya ebantu bangawahluleke ekuhambeni kunye naye. Hayi bo, hallelujah. What manner of man is this? Akahluleki uyesu. Hallelujah. Nentaba ujongene nayo nanamhla uyesu akanakohluleka yiyo ngoba uyindoda engahlulekiyo. Ayibone ndoda engahlulekiyo, ndoda engahlulekiyo. What manner of man is this? Mhlawumbe ukhona namhlanje uthi Nkosi ndiziva ndisohluleka ekuhambeni kunye nayo. Ndiyazama ndingumntu omtsha kodwa ndiyahluleka. I've tried so many things. Ndiyahluleka. Mhlawumbi omnye uthi ewe ikhona le nto ndijongene nayo ngeba ndiyafuna ukwehlukana nayo. Into nayo kunzima. Hallelujah. Ndiyaphokapokana nayo ndisindisiwe kodwa kunzima. Mhlawumbi ukhona namhlanje Theft uthi ewe Nkosi ndiyafuna ukuhamba nangokupheleleyo kuhlobo lwabantu abasecaleni kwabo abadohlulayo kunye nabo. Hallelujah. Ngeba ndiyafuna
kade ohlula kunye nawe. Hallelujah. Kodwa today ufubukela position yakho. Tesinenyana. Ufubukela position yakho. Dabtengu Yesu. Dabfungu Yesu. I want to refresh my salvation code. Come forth. Zethenga phambili. Uthi namhlanje ngiyafuna uJesu. Ngiyafuna ukwehlukana lezi zinto. Ngiyafuna ukwehluka. Hallelujah. Izwe libone lento phakulu. Isaka phambili. Isaka phambili. Amen. Amen. Thina abantu abatsha abathi Nkosi ndiyavuma. Ndiyavuma somandla. Ndiyavuma ukwenziwa. Ndenziwe nguwe. Ndingalamela Nkosi ifunayo. Namhlanje ndiyathoba. Ifutsho njalo. Siphakise izandla zethu. Uthi utsho njalo namhlanje. Utsho njalo namhlanje. Lord, I want you. Ndiyakufuna Jehova. Ndiyakufuna Moya Oyingcwele. It's been time, Nkosi. Ndisenza nje. Phambi kwakho Nkosi. Ndisakonzweni ngiphume. Phinde ndiyohlala kulaa ndawo Nkosi ungandifuniyo kuyo. Yiza. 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 Ayinatshomi le nto. Akho netshomi yakho le nto. Kodwa le nto ngawe. Ungehlulwa yiNkosi. Kule nto yenzayo in this season. Yiza. Uzolungisa indlela yakho. Kunye nayo iNkosi. Yiza. I give one last chance. One last chance. Ukhona namhlanje uthi Nkosi. Uthetha nami. Uthetha nami Jehova. Yiza ngaphambili. Egameni Nkosi. Jesus name. Ake simqhwabele izandla umoya. Glory to Jesus. I count it serious. Let's give God a hand of praise. In the opening night, your conference, is there someone who is willing to give God a hand of praise in the house? Someone shout hallelujah. Someone shout glory. Hallelujah. Hallelujah. I guess Kwabelu Tadu Miyaga Nizanga. Glory to Jesus. Hallelujah. Singenile bathandekayo. Singenile, there is no coming back. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Kacho kumelane wakho uthi singenile. Hallelujah. Timeza. Yes, sir. Singenile. Glory to Jesus. Hallelujah. Mamelani ke bazalwane ndizothetha into emfutshane apha. Ngalomzuzu umnye ushekileyo. Bendingazophakama khona indizisa kule ndawo.
ngaphandle koba ndisiva nje very much in my spirit uba mandiphakame ndizothetha ngoba I have a sense umoya ingcwele andinika yona uba abanye bethu apha hallelujah bazizele nje conference yabantu abatsha hallelujah but umoya ingcwele uthi mandizonifundela ubi agenda kwamoya ithi Yes. hallelujah Jesus. glory to Jesus. There is an agenda kamoya Yes. noba thina sikweyethu agenda ngoba lapho kodwa nomoya ingcwele uneyakhe agenda ngosidibanisa kule ndawo hallelujah akuvumi ndihlale phansi akuvumi ndingaphakami ndizoma apha hallelujah ngoba ndiva izinto umoya ingcwele azithethayo ngale weekend esise kuyo apha. Yes. This is not a normal ordinary conference. Yes. Hallelujah. Noba mhlawumbe lapho ucinga hayi siyiqale yeke suminda. Glory to Jesus. Kodwa umoya ingcwele yena usemsebenzini. And umoya ingcwele usibize ngenjongo. There is a purpose why you are here. Utheka ebethetha pha phambili wathi now you have come to Mount Zion. Glory to Jesus. Mount Zion is come to us. Oh, Good. akuyopasa mubazalwane uba sibe silapha namhlanje Yes, Lord. akuyopasa uba sibe sihlangene ngale weekend. Hallelujah. Uthi umoya ingcwele kumapha uPaul uthi xa ethetha athi nendalo iyaqwina ilinde ukukhululwa konyana. Yes. Hallelujah. Jesus. Esasikhalo sendalo silinde uhlobo lwabantu oluthile oluzawuthetha ngezwi ikhululeke indalo. Umoya ingcwele kule weekend ndizoreleasa the type of people who will set free even nature. I must run. Yes. Now we need this man is at the conference in the normal. Hallelujah. But I read rather writing in the spirit that there is a quality, a type of people that is going to be released this weekend. Akwazi nasebandleni lakho uba wethiwa dokhu mgumo kodwa uzowuthatha namhlanje. The Spirit of God is saying you are going to release nature, the crowds of nature ezi zivakalayo ngoku are going to give back Oh. to freedom in the Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Ukwizinto ezizo-alayinwa ngumoya ingcwele. Kwizinto ezizo-alayinwa ngumoya ingcwele. Yebazalwane. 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 Can you read the writing of the Spirit? There is an alignment. Ezokwenziwa umoya ingcwele kule weekend. Uzawungena kule nkonzo uphume ungeyiyo andleni ungena ngayo. Oh. Umoya ingcwele mandizodrowa umda uba umntu ubhaliwe phansi. Unzima kwakho lo mda awusufana nendlela obungene ngayo. Oh. Oh. Okwesithathu uthi umoya ingcwele uzoguqulekile. Noma uhamba ngogiya 1 uhuka nge-rim phansi. But by the end of this weekend uzawube sowuhamba kugiya 6 kugiya 6 uhamba ngezantya zikamoya. Ayikho into endiphakamisayo lapha namhlanje uba ndizothetha into enye uba ayiyo
You have come to Mount Zion. You have come to Mount Zion. And God is setting on fire this mountain. Who shall ascend to the mountain of the Lord? He whose hands are clean, whose tongue is not defiled. There is a fire on this mountain being sent by the Spirit of God. We are not here by mistake. We are here by the call of the. We are summoned to the mountain of the living God. I know to challenge us to the mountain. Mount Zion. I can feel the pullings of the Spirit. Some of you, there are deep cries. It's a time where the deep calls unto the deep. There is a cry in the spirit. There is a yelling. There is a tag in the spirit. It is time for you to give back. It is time for me kapuke. It is past your 9 months. It is time for you to it is time. It is a season for you to give back. There is a healthy pregnancy in the spirit.
hands and let us pray. Let us pray. Let us pray. Let us pray. If you can, by the side of someone who said something, let us join in prayer. Let us join in prayer as we close. Let us join in prayer. Your kingdom come. Your will be done. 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 There are times, but there are appointed times. You have called us to your mountain in this appointed time. For such a time as this, there are pagans being cast. Spirit of the living God. Your kingdom come. Your will be done. Spirit of the living God. Spirit of winds. Bless us if you want. Heal us if you want. Touch us if you want. Send us if you want. Whatever you want. Jesus. We have answered the call. More than a slap. God will say peace with you. In the wonderful name of Jesus. Mighty Jesus. Mighty Jesus. Oh God, Jesus. Oh!
Oh,